Subhánallah. Allaye hodin rakíbo hók hotá no niyalai? Hók hotá no niyalai Allaye hodin rakíbo? Ei raite dine 24 gónta pablik óiti kessú kessú Rohingyalla báfa sinta goredde maincé óiti hotá iín hoóiya, honnín? Ze tará baár decór mazé sitél óigiyé goi, baár decór jinsiya wala óigiyé goi, nesiniti wala óigiyé goi, hítara honó hálotor mazé Arkanot zaiyóre ham nogoríbou. Illa macállah tará ham goríbou nizor moksód loiyaró. Nizor ofícali ham loiyaró ítara goríbou. Yá Rezauddin sábe hoiyé dé ikká na? Zeddúgune baáre asé hítara koumolla ham goré buli ar zedún ham goré beggún nizor mofadotor mazé ham goré dé, nizor moksódolla ham goré dé, nizor faidolla ham goré dé, hotá yián hoilé dé Rezauddin sábe. Hók hotá dé ikká na? Neilai giyói. Añára hétolla no hoói, ó Rezauddin sáb, tuáñra zedún fathi baníba banó, zeto kisímma loralori, duñraduri, maramari goríba goró, kintu ze tará Arkanor zobinot boi táikke, bordarot boi táikke, hítara sára honó ham nái. Ze tará koumor hókolla buli aró jan di félar, nizor aramor zaga cúri diyé, nizor bibi baccar cánti nosar, hítara hí faribóu dé, honíkka nofaribóu. Hítarar sáñt zodi aró tuáñra ham goródde tákile kamiyab óiba, noóile noóiba. Añára sób somoi hoói de noní. Yar age bicí fúinni. Rohingyar ektivist ókkole ziíne bana fathi bani bani ikká de ikká duñrer. E fathi bani bani duñrer de ítarar zubanottú nize fúinni de añára ziyót zai mazé añárar kamiyab noóir. Añárar hotá norosór, añárar hotá nolor. Héndilla fúinni de bout asé. Kella loibó? Koumoré hóraf hoói, koumor fathi asé híinoré hóraf hoói zodi tuñí zaga tuwódde óite gele, cít tuwódde óite gele, nam tuwódde óite gele, honódin faiba né nofaiba? Sób somoi diya e mesal yián, honnán? Bafe zodi fua hóraf en hoilé, baforé agottú gail de. Fua híbaré gail de, ór mazé keén hoibó, háñlar fua háñla en hoibó de. Goru sudar fua goru suda en hoibó de. Ki hoó de? Hétolla lidar ókkolottún yián bicí húciyar ówa foribó. Lidari goittí oinno oinno zagar mazé nam fati edde dam fati. Añár koum hóraf no gom. Zodi ekkán diyan zodi aib toó samne aiyé dé gile, toi añár koumoré aijja eto bosór engori maredde, dóredde, fiçedde. Hotó bordac goríbar, hétolla en goijjé dé. Ebbere uzu baiththát mazé hotá no né. Toi tuáñra hín no zano néki? Siyasot mazé hín nái néki? Hín no buzó néki? Eé? Ze honíkkaré gail dite foile cúru bafe fúne gail. Yá tuáñra zodi iín añár koumor hóraf manúic, héne zodi nizor koumor fuaindóre, dhuáñre, boloré zodi tuáñra hóraf en hoilé, tuñí age fúniba gail. Zendilla niki Wakaruddin sábe iín sáta ókkol, Rohingya koum sáta ókkol en hoil. Te híbaré añára sátar lidar en hoitám. Sáta ókkolor lidar. Híbaré lidar banai de har Rohingya koum, Rohingya koum sáta ókkol en hoilé híbattú sáta ókkolor lidar no né, añára en hoitám. Buijjó né? Ze honíkka zodi fua hóraf en hoddé óite gile, añár fuain hóraf en hoddé óite gile, age gail hone fúne, bafe fúne. Yá yó lidar ókkole zodi añár koum hóraf en hoddé óite gile, koumor age gail hone fúnibo, lidare fúnibo. Hóraf koumor lidar boni ar zodi oinno zagar mazé zaga loite sódde óite gile, hotá rosaite sódde óite gile no rosibo. Yián zani loiyó. Ítarallá munafiki Mok hoó de, ibá de munafiki hísabe ítara de hámaká ítarallá aró beimani goríbo ítara. Asóle to beiman. Te ítarare ítara sai tuáñrare añára Arkanor zobinor mazé ekkán cít diyum. ARSA hótom gorí félai diyum, añára hoiyó. Hé hísabe Mogóttu bol óigiyoi. Zodi ítara Mogóre en hoitó, ARSA tonzim hoó de íba, tuáñrattú Arkanor mazé cánti ainto mone hoilé, Arkan híyan de asé Bormattú zodi azad goittó mone hoilé, sira goittó mone hoilé, Zibá ARSA tonzim asé, ítarar loi tuáñra ki goró? Alliance goró. Ítarar loi tuáñra alliance goró, ítarar loi tuáñra boitók goró, ítarar loi hotá hoó. Eçé añára dekí de ítara hotá sára ítararé añára honó ekkán cánti no dekír. Ítarar loi uggúa ói baade, ítarar loi hotá hoi baade, te Arkanor mazé cánti óibo de. Hé hotá gán hoitó, eddúkkunor mazé Mogó hoitó de, Arkanor mazé tuáñra añára fúañti accílam de koum, fúañti añára ham gorí. Héen, añára eddúkkunor mazé cit faitá, eddók cit óile faitá, ekkán no, eddók. Óite aró búror mazé eddók tún bec faitá cit Arkanor. Tuáñra sirif bana ekkán cit loibolla buli aró ARSA hótom goríba en hoi, Rohingya fuain Arkanor zominor mazé ziín asé hótom gorór, refugee kemfor mazé ziín juan ókkol asé, juan juan báiyain ókkol, fuain ókkol, ítararé hótom gorór. Hé? Tuáñra siyasotdar koumor. Wallahi, enkén uggúa Rohingya fuain no giyé. Refugee kemfot de Malaysia Telesiya dumore dóri tuáñrare zuta maribólla. Hé. Noiya de asé komiti banor, hoto dhoilla komiti banor sakkót asé. Fottí bosór bosór ken uggúa uggúa komiti, fottí bosór bosór uggúa uggúa tuáñra party bano. Fottí bosór uggúa manúic hín no de. Manúic hín. Nam bodoli de party. Duniyar mazé endilla uggúa hotá asé. Tuñí bainná party, tuáñr gólot tuñí ham goró. Ar hodún ar uggúa banok, hítara loi híba loi hítara ham gorók. Ar hodún ar uggúa banok, híba loi. Tuñí party uggúa bainná, ar zon uggúa banai diba, ar uri diba. Tuñí ar dhoilla uggúa nam diba. Ar moto tuñí ar dhoilla, ín ki, ín siyasot ín goró de, ín siyasotor mazé ín gorá foribó, ín dhoilla ín siyasot. Party zeto beci ó, heto bála, heto búral beci ó. Ken hoó? Party zeto beci óibo, heto búral beci óibo, supporter beci óibo. Ham beggúnor ekkán goró na, hádef beggúnor ekkán goró na. Party zeto óibo ki? Hádef ki? Arkan, Arkanor mazé Rohingyar hók wujudor mazé anon. Oma. Kula hale manúic fakkera zukkera 10 zon 12 zon asé de hín, 12 zonottún sair baró háitto giyé asé, party asé. 12 zonottún sair baró háitto ki asé, party asé. Ek zonottún sair góror party. Duniya hidá hotá, siyasotdar bóle siyasot gorá. Tuñí sábo, din siyasot mazé, siyasot mazé ki goró de hín? Tuñí manúic ek, tuáñr sairgúa party asé. Uggúa manúic sairgúa party. Ek ek partyr mazé ek ek member, ek ek partyr mazé ek ek dase zimmadar, ek ek partyr mazé ek, inda iya uggúa zimmadar 14 party. Genocide buli aró ze uggúa hotá niyale koum hótom gorá. Ibá Bormar hókumote añára Rohingyare genocide goijjé. Genocide goijjé en hoiyóre fura duniyai declare diyé, Amerika declare diyé, endilla beggúne Rohingyare genocide goijjé en hoiyóre ekkán nam bair óiye no. Genocide gorónor mani koum háza felon duniyaittú. Koum ibáre dorbodor gorí felon. Te genocide or mazé sáñt dóiya honnín honnín aññí onoráre dahái di. Zibá genocide hoó, genocide or mazé sáñt dóiya. Genocide or mazé sáñt dóiya de foila cúrut Bormar military sorkare añárar ziyán decótta hók accíl yián hári loi félaiye. Híyar baade decóttun baár mikká niyolibolla mojal asé, decór mazé abar goríbolla mojal nái. Foila cúrut decótta hári loiye, dusára lombor mazé decóttun baár mikká niyolibolla asé, mojal asé, decór mazé goríbolla mojal nái. Yakkán. Híyar baade za accíl ta iínoré mari dóri aró decóttun kessú mari félaiye, ar kessúre decóttun alai di félaiye, ar kessú ziín asé iínoré ehóno dóde somor tolor kurar dóilla gorí raikké. Genocide. Tó ziín mari aró decóttun alai di félaiye, híin uzu uzu hoi Bangladecór mazé aiyóre sára loi, Indiyar mazé aiyóre sára loi, tók. Te Bormaye koum hótom gorí féladde, genocide goijjé de, Rohingya koum ibáre dorbodor gorí féladde, ar duniyaittú háza féladde, hén hoi aró Bormaye genocide goijjé, hén declare goijjé de no beggúne. Te ar motto Rohingya koum iín Bangladecór refugee ttún, Amerikattún, Malaysiattún, héndilla Thailandottún, oinno zagattún, ziín hodún baár dece manúic loi zargói, ibá genocide no niki? Amerikaye manúic loi zargói de refugee camp ottún, ibá genocide no? Kanadaye manúic loi zadde refugee camp ottún zine sainno. New Zealand e manúic loi zadde camp ottún zine sainno. Genocide óno nai tuáñrare dahái di. Amerikaye bái uggúa loi giyé goi. Hítar tin bái asé, tin báittú dui bái Amerika loi giyé goi. Ar dui bái hoçé giyé? Kanada giyé goi. Ar ebbá hoçé giyé goi? New Zealand giyé goi. Ar ebbá hoçé giyé? Switzerland giyé goi. Hone hoçé hoçé foóñiccé? Fúrai giyé hítar hándani ba? Genocide mani fúrai félon no né? Amerika kessú loi gele goi, hín Amerika boni zaibo goi. Kanada kessú loi zaibo goi, muúmikká foroborti zaiyóre hín Kanada wala boni zaibo goi. New Zealand kessú loi zaibo goi, muúmikká foroborti zaiyóre hín New Zealand wala boni zaibo goi. Rohingya táke na ar? Rohingya asé né? To genocide hín no niki? Rohingya bái ókkol zetará siyasot gorór, siyasot loi fori táikko, onora de genocide ókkol sino buli hoór. Te koum inor de asé, ei itará, giya Nasrani ókkole de, Kiristan ókkole, añára Rohingya koum inore bora sorak gori loi félar, baf ekkánot, fua ekkánot, bái ekkánot, en gori gori de asé itará nosol kuc ói zargoi de no nin, nosol de hái zargoi de no ne. Ki Kanada, Amerika boni zargoi, ki in boni zargoi de no ne. Tin genocide no niki? Genocide or mani háza felon koum iba. Koum iba háza felon. Te onora inor sombonde kiyólla ebbare kessú no hoón, no mati táikko, aró kúci ó. Kanada loi zar, Amerika loi zar, kúcir hotá. Koum fúrai zargoi de hono hotá nai, hoto kúcir hotá bole. Subhanallah. Inore hoó de genocide, bora sorat gori loi felon. Te tuáñra edúkkun siyasotdar asó, edúkkun elomdar asó, hone ki endilla ekkán genocide or mosala loi ar ekkán hotá statement tulle de asó duniyair maze? Añárare Bormar hókumote goijjé de genocide, híyar bade tuáñra ede gorór, tuáñra añárar koum kiyólla de asé ki, baf Amerika folana dosana, fua ekkánot, baf ekkánot, bái ekkánot, areggúa bái arekkánot, arek decót, endilla endilla tuáñra loi zargoi. Ekká ma añárar koum fúrai zargoi. Hé hísabe tuáñra genocide gorór, hotá gín hone ki hone faro? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.